Cześć! Dzisiaj na naszym kanale kolejny film poświęcony 10. rocznicy pobytu Eleny w Polsce. I zacznę od razu od tego, że Elena nie przyjechała do nas sama, tylko ze swoim synem Borysem. I właśnie dzisiaj będę z nim rozmawiał. Cześć Borys! Cześć! Zacznę od tego, że o ile decyzja dla Eleny była podyktowana zagrożeniem działaniami wojennymi, była to decyzja osoby dorosłej, kontrolującej sytuację. O tyle w przypadku Borysa wyjechał z Ukrainy do Polski mając lat 13. Czyli udział Borysa w podejmowaniu tej decyzji był niewielki. Dodajmy, że Borys przyjechał z Awdijewki, ze wschodniej części Ukrainy. Co wiedziałeś o Polsce? Czy w ogóle wiedziałeś, dokąd jedziecie? No, wiedziałem, że Polska istnieje. Wiedziałem, że tam jedziemy. A uczyłeś się o Polsce w szkole, na geografii? Tak, uczyłem się, tylko że nie pamiętam dobrze. Pamiętam, że po prostu na mapie się uczyłem, a co dalej było, to jakby za bardzo nie pamiętam. Okej. A co pamiętasz najbardziej z momentu przekroczenia granicy? Pamiętam, że zasięg się urwał, bo przy roamingu danych nie było. Zachodni. Dworzec Zachodni w Warszawie. Tak. Pierwszy stronie to właśnie Dworzec Zachodni. Pamiętam tłum po prostu, jaki tam był. I tam było to twoje pierwsze zetknięcie z dużą liczbą ludzi, tak? Kiedy już rozpoczęły się działania zbrojne na naszych terenach, kiedy wszyscy wyjechali, jakby miasto było wyludnione tak naprawdę, to wtedy jakby zobaczyłem ludzi tak normalnie po raz pierwszy, bez zbroi i tak dalej. A pamiętasz gdzie mieszkaliście na początku? Tak, pamiętam. To były 2 mieszkania wynajęte na noc. Jedno było wynajęte na jedną noc faktycznie. Pierwsza, nie zapadło mi się jakoś do pamięci, bo przyjechaliśmy od razu rzucić rzeczy, wykąpać się, potem przejść się na spacer i pospać. A drugie już pamiętam bardziej, bo to była taka fajna studyjka, których jeszcze nie wiedziałem. Była w takim bardzo fajnym stylu zrobiona. Drzwi były takie, wiesz, dosuwane, dla mnie jakby nie widziałem przynajmniej takich, żeby były u nas, to ona była niedaleko od Arkadii, więc ja zapamiętałem nawet, gdzie ona się znajduje. Jak przyjeżdżam, to myślę, o, tam byłem. Czyli tak, 13 lat przyjechałeś do Polski, będąc uczniem. W związku z tym musiałeś kontynuować naukę. Musiałem. Jak to wyglądało? Bez znajomości języka. No ciężko, nie rozumiałem nic na zajęciach. Na historii pisałem jakieś głupoty. Bo pierwsze co było, to pan w kowbojkach i ze sznurkiem zamiast tutaj do szyi, to on zapowiedział sprawdzian, żeby sprawdzić, co tam wiemy, umiemy. Dzień dobry. Ale to w jakim języku pisałeś? Po polsku. A to po jakim czasie to było od przyjazdu? No tydzień. Pisałem łacinką, tak faktycznie, ale to fascynujące, że przyjechałeś do kraju, którym władamy dosyć trudnym językiem, a ty już po kilku dniach czy tygodniach pisałeś po polsku pracę. Nie, poczekaj. To, że mi się wydawało, że ona jest po polsku, to nie znaczyło, że ona jest po polsku.
Bo to, że napisałem coś łacinką, to nie znaczy, że to było to. Okej. Tylko ja pisałem jakieś słowa po rosyjsku, myślałem, że jakby wiesz, po łacinką jakby wiesz, dodając te końcówki. Czyli ty zmieniłeś po prostu litery, zamiast rosyjskich bukw pisałeś... Tak naprawdę ja po prostu tam tak na bas grałem, żeby nie dało się to odczytać, bo... No muszę zapytać, jaką ocenę dostałeś? 1. No. Tak stałem z marszu. Tak. To każdy może sobie wyobrazić, jak to, jakby wyglądało jego wejście do szkoły w innym kraju bez znajomości języka. Kiedy tak poczułeś, że już rozumiesz, co mówią nauczyciele i możesz napisać coś po polsku na sprawdzianie? Ciężko powiedzieć, bo nie było takiego jakiegoś przełomowego momentu. A tylko jakiś progres. No, pamiętam po prostu, że moja nauczycielka od niemieckiego powiedziała, że jak już odmieniam słowo masakra i mówię masakrycznie, to znaczy, że już tak. Mam na imię Borys, mam 14 lat. Uczę się w gimnazjum Katarbińskiego nr 82. Dzień dobry, z wami znów jestem ja, Borys. Już jeden raz opowiadałem wam o IKEA. Dzisiaj nachodzimy się w takim bardzo fajnym miejscu jak kuchnia spotkań IKEA. Szkoła to nie tylko nauka, ale to również zawieranie nowych znajomości z rówieśnikami. Jak tutaj to wyglądało? Po angielsku na początku. Po angielsku. Tak, a potem po polsku, tak jakby próbowałem. Bo no, pierwsze dni faktycznie było bardzo ciężko po polsku. Jakby. Jak byłeś traktowany przez rówieśników z Polski? Czułem się trochę jak zwierzątko w na początku. Jak zwierzątko? Trochę, no. Bo nie było wtedy zbyt dużo Ukraińców, jakby ja, u nas przynajmniej w szkole, a jakby no ja byłem faktycznie no chyba jedyny wtedy. Okej. A po szkole, czy ty miałeś znajomości, które pozwoliły ci spędzać popołudnia z rówieśnikami? A popołudnie spędzałem trenując. Okej. Mówimy o tańcu. Tak, dokładnie. I uprawiam taniec towarzyski. Tutaj informacja od razu dla naszych widzów. Borys był tancerzem. W Ukrainie osiągnąłeś tytuł 3. miejsce na mistrzostwach. Ukrainy. Tak, z stylu łaciноamerykańskiego. No i oczywiście jak przyjechałeś do Polski, to kontynuowałeś treningi. Tak. I to ci zabierało tyle czasu, że jakby... No to od razu po szkole jedziesz, wiesz, godzina dojazdu i od razu trening. Czyli ten taniec wypełniał twoje popołudnia i tak naprawdę nie spędzałeś ich z rówieśnikami ze szkoły, tak? No ze szkoły nie. Miałem jakby rówieśników w klubach tanecznych. Jasne. Ale to wiesz, to były też pomieszane grupy. Ktoś był troszkę młodszy, a były też starsze osoby, więc to była taka mieszanka trochę wiekowa. Czyli nie można powiedzieć, że tam byli twoi kumple ze szkoły. To było jakby trochę inne towarzystwo. Do czego ja zmierzam? Bo ten taniec to jakby to, co przywiozłeś z Ukrainy. Czy ten taniec to nie był wręcz taką twoją samoobroną przed integracją z Polakami i jakby celowo wypełniałeś nim swoje popołudnia, wiedząc, że możesz mieć problem z integracją właśnie z Polakami, z rówieśnikami? Czy on nie był dla ciebie takim kokonem bezpieczeństwa i poczucia się troszkę jak w domu? Fakt, taniec to było coś znajomego,
To no zawsze tak było, tak, jakby nieważne, czy tam jakby wiesz, czy to jest taki kraj, taki inny kraj, czy tam są inni ludzie, czy nie, to jakby to i tak jakby wiesz, coś znajomego, więc to jakby fakt dawało jakieś poczucie jakby spokoju. Takiej ciągłości. Tak, bo jakby jednak, gdzie byś nie był, to jakby to nie się nie zmienia, no nie? Tylko, No tak. że ciężko mi jakby odpowiedzieć, czy to był właśnie, dlaczego ja się zamykałem, w sensie, nawet jeśli porównać z Ukrainą, to jakby wiesz, miałem tam znajomych, tak, jakby też z klubu tanecznego, ze szkoły je tak naprawdę miałem de facto znajomych dopiero parę miesięcy przed naszym wyjazdem. A jak pamiętasz swoje pierwsze kilka klas w Ukrainie w kontekście tego, jak tu potem kontynuowałeś naukę w szkole polskiej? No powiem tak, na Ukrainie jeśli na przykład nie zdawałeś, to wtedy szło się do nauczyciela, nie do ucznia. Ale nie zrozumiałem. Na Ukrainie jeśli ktoś nie zdaje, Nie zdaje do następnej klasy? tak, Okay. to nie jest problem ucznia, tylko problem w jaki sposób prowadzi nauczyciel zajęcia. Okej. Przynajmniej jakby u mnie tak w szkole było, ja tak zawsze pamiętam. A tutaj jak nie zdajesz, to znaczy, że idziesz do ucznia, a nie do nauczyciela. Z matematyką w liceum było bardzo źle. Tacy nauczyciele mi się trafili, a moja na przykład wychowawczyni na Ukrainie była również moją nauczycielką od matematyki i uczyła nas zaawansowanym, powiedzmy, metodom, które ułatwiają nam, ja jej zapamiętałem w większości. Czyli tam lubiłeś matematykę, a w Polsce już mniej, tak? Tak, trochę tak. No to muszę Cię jeszcze zapytać o sprawy związane z koleżankami, bo ciągle pytam o kolegów. Jak sobie z tym radziłeś, kiedy poznałeś pierwszą dziewczynę i w ogóle czy już znałeś wtedy język polski na tyle, że ona dopiero po jakimś czasie się dowiadywała, że jesteś Ukraińcem, czy to od razu na wstępie wiadomo było, że jesteś Ukraińcem? Przedstawiałeś się, cześć, jestem Borys z Ukrainy. Pierwszą Polkę dziewczynę to, o ile dobrze pamiętam, to chyba był 19 rok, więc to była moja 3. klasa liceum. No i raczej już nie było wiadomo, że ja jestem Ukraińcem. Ale ciekawy jestem, jakie były reakcje Twoich partnerek, kiedy się dowiedziałaś. Mogę historię jedną opowiedzieć. Tak, jak oczywiście. pracowałem w kawiarni, to był mój jakby, wiesz, takie jeziorko do połowu rybek, powiedzmy. Okej, no tak, No i tam wiele dziewczyn przychodziło, tak? Po pierwsze tam było bardzo dużo dziewczyn, ja chyba byłem jedynym chłopakiem na kelnerce, na barmance. Dziewczyny bardzo ciekawie reagowały, jak na przykład przyjeżdżałem do nich po tym, jak dostałem kartę pobytu. Mówię, to ty Polakiem nie jesteś. Ja mówię, no nie, jak to mówię, że ja jestem Polakiem? No tak. No i właśnie historia, że była u nas jedna dziewczyna tam, co cały czas przysiadywała, pracowała. No i pewnego dnia po prostu poprosiłem ją o numer, no nie, jakby nie wiedziała zupełnie potem jakoś to wyszło, jak ona po raz kolejny przyszła do nas. Mam do Ciebie jeszcze takie pytanie, bo już nasi widzowie wiedzą, że Elena tutaj mocno zaczęła stawać na nogi, jeśli chodzi o pracę. Potrafiła Was utrzymać i teraz chodzi mi o to, jak Ty się z tym czułeś, no bo ona dużo pracowała, a Ty byłeś w obcym kraju i tak naprawdę no, musiałeś sobie jakoś radzić. Mnie też nie było cały dzień, no ja wychodziłem o 8, no i wracałem o 9, czy tam 10 wieczorem. Wow. Więc nie było tak jakby, wiesz, że ja to odczuwałem, bo mnie też nie było. A jak to potem było, kiedy no już osiągnąłeś taki wiek, że stwierdziłeś, że musisz jakby wspomóc mamę jakąś formą zarobków? Jak zarobiłeś pierwsze pieniądze w Polsce? Ja w Polsce pierwsze pieniądze zarobiłem trenując. Uczyłem dzieci. Miałem swoją parkę jedną i miałem z nimi zajęcia indywidualne, normalne. Okej. Nie było ich tak dużo, tak jakby też, więc takie już większe pieniądze zarobiłem pracując w kawiarni. Okej. Jesteś 10 lat już w Polsce. Odliczając te kilka lat, kiedy byłeś dzieckiem, można powiedzieć, że na Ukrainie spędziłeś tyle samo czasu, co w Polsce. Jak się tutaj czujesz? Jak się zintegrowałeś z Polakami? Jak ich odbierasz? Jak Ci się tu podoba? Tak najprościej rzecz ujmując. Dużo moich znajomych aktualnie, jeszcze nawet wcześniej, tak jak mówiłem o kawiarni, to mówiło, że jak już dowiedzieli się i mówili, że to ty w sumie jesteś taki swój wśród obcych, obcy wśród swoich. Ja mówię, jestem gdzieś tam po środku. Jakby tak odbywały się czasami dialogi nasze.
Ciężko mi powiedzieć, no bo jednak wiesz, tam to dopiero jakby de facto jako nastolatek zaczynałem życie, a tu jakby wiesz, już nastolatkiem kończyłem. No tak. No de facto no czuję się gdzieś tak po środku, tak? Czasami czuję się ani tu, bo jednak ta mieszanka jakaś jeszcze jakby wiesz, istnieje, to się wymieszało, tak? To, że fakt jakby moje zachowanie bardziej czasami przypomina osoby pochodzącej z Polski, no bo jakby to wynika przez to, że większość czasu ja jednak przebywam wśród Polaków. Prawie no 24/7 tak de facto, tak? Przychodząc do domu, to też mam Polkę w domu. No tak. Trzeba chyba tutaj wspomnieć o tym, że Borys jest zaręczony z Polką, z Mileną. Pozdrawiamy Milenkę. Cześć Milena. Czyli co, podoba Ci się w Polsce? Polubiłeś Polskę? No podoba mi się, tak? Widzę, jakie zmiany zachodzą, no jakby mogę mieć własne zdanie, coś mi może się podobać bardziej, coś mi jakby... Na ogół, jeśli mówię jakby o Polsce, jako że wiesz, jako myśląc, że jestem Polakiem, tak? To jakby pewne rzeczy mi się podobają, pewne rzeczy mi się nie podobają, jakby, no to jest normalne, tak? To jakby, no... Czyli nie myślisz już tymi kategoriami jak przyjezdny, tylko tak jak Polacy, no mnie też się pewne rzeczy nie podobają, mimo że mieszkam tutaj od urodzenia. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu uważam, że nie myślę jako rdzenny Polak, tylko jako osoba, która się zasymilowała i jakby, no i przyjęła, że ten kraj już jest jakby jest domem, ale jakby wiesz, ale wiedza przeniesiona z innego kraju też mi pomaga, wiesz, rozumieć pewne jakby zachodzące zmiany i tak dalej. A gdybym Ci zadał takie pytanie z prośbą o odpowiedzenie krótko, jednym słowem, zdaniem. Co najbardziej lubisz w Polsce? Żurek. Fantastycznie. No, pyszna zupa, fajnie. Jak rzecz, no to żurek. Ale wymieniłeś danie z klasyki polskiej kuchni. No bo nie powiem Ci, że chłodnik litewski. No bo to chłodnik litewski. A żurek, już żurek. Na koniec zadam Ci jeszcze pytanie, to dosłownie to samo, które zadałem Elenie. Bo Polska z perspektywy Ukrainy jest krajem zachodnim, ale to dopiero jest początek Europy. Wiem, że wyjeżdżałeś, wiesz już jak wygląda ta dalsza Europa i teraz pytanie, czy wiążesz swoją przyszłość z Polską, czy krajem docelowym będzie jakiś właśnie kraj na zachodzie czy południu Europy? Chciałby wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Il sono di Bergamo. Z włoskiego to oznacza, że pochodzę z Bergamo, a Bergamo skradło moje serce. Bellissima, perfetto, Maria, fettuccini, mozzarella, pizza, macaroni. Bergamo to był pierwsze miasto, do którego pojechałem sam, wiesz, jako na swój pierwszy urlop w ogóle i mogłem tam posiedzieć, pozwiedzać. Tylko, że wiesz, jeszcze po drodze zwiedziłem parę miejsc i tak jeszcze mi przychodzi do głowy na przykład Chorwacja. Są też inne miejsca, które mnie urzekły i jeśli życie się potoczy tak, że czy to nie będzie na przykład Bergamo, Włochy albo jakby inna część Włoch, to Chorwacja też może odpowiadać. Czy Twój plan ewentualnie dotyczący Bergamo to jest Twój plan, czy to jest Wasz plan? Trafiłem w punkt. No wiem, że masz taki zawód, jesteś dziennikarzem, montażystą filmowym, telewizyjnym, znasz doskonale język angielski, więc też i z komunikacją nie powinno być problemów w innym kraju i mógłbyś po prostu zacząć pracę gdzie bądź. Natomiast nie wiem, jak to jest z Twoją narzeczoną. No z nią jest trochę ciężej, ze względu na karierę, którą ona sobie wybiera, ale na emeryturę to na pewno. Jakby. Super, no i tym akcentem miłym żegnamy się. Ja od siebie życzę Borysowi, żeby radził sobie w dalszym ciągu swojego życia tak jak do tej pory. Przeżył niełatwe chwile, a wszystko się udało i jest tu, gdzie jest, pracuje tu, gdzie pracuje i jeszcze ma wspaniałą narzeczoną. Miło mi zrobiło się. A z Wami żegnamy się do następnego filmu. Cześć, cześć, cześć i nie zapomnijcie postawić kciuk do góry i zasubskrybować ten kanał. Dzięki.